Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita akan review bagaimana cara mengobati batuk pilek pada anak atau bayi dengan cara herbal. Nah, di sini udah saya siapkan 3 siung bawang putih. Kita panaskan dengan api sedang. Saya panaskan pakai panci. Kalau ada panci ibu-ibu yang kurang layak pakai itu aja, jangan pakai yang panci baru, soalnya sayang nanti pancinya gosong. Nah, seperti ini kita tutup biar uap panasnya tidak keluar. Nah, kita bolak-balik seperti ini, kita tunggu dulu sebentar lagi dan kita tutup lagi. Nah, setelah itu kita pencet dulu apakah udah empuk. Nah, udah empuk. Satu lagi belum empuk ya ibu-ibu, jadi kita tutup lagi pancinya, kita ulangi lagi, kita tunggu lagi sebentar. Oke, sepertinya udah matang dan saya matikan apinya. Langsung saja kita angkat bawang putihnya, taruh di mangkok. Nah, ini dia, dan kita kupas dulu kulitnya, baru kita haluskan. Kita haluskan pakai tangan aja ya ibu-ibu, seperti ini. Nah, kalau anak kita batuk pilek, jangan langsung dibawa berobat dulu ya, kan kasihan anak kita masih bayi, masa dikasih antibiotik terus. Nah, kalau anak kita masih maksudnya kalau anak kita sakitnya belum parah-parah banget, batuk pilek, kita obatin dulu di rumah dengan cara metode seperti ini. Nah, kalau memang tidak sembuh dalam 1-3 hari baru kita bawa berobat ke dokter. Nah, di sini saya teteskan pakai minyak telon, kita campur. Nah, saya tambahkan lagi, kita pakai minyak telonnya secukupnya ya. Nah, ini udah bisa kita aplikasikan ke badan si bayi. Nah, caranya seperti ini. Maaf ya ibu-ibu, anak saya agak rewel karena dia mau tumbuh gigi juga. Nah, kita aplikasikan ke leher, ke dada, dan juga perutnya sambil kita pijit-pijit seperti ini. Nah, setelah itu telapak kaki dan juga betisnya sambil kita urut juga seperti ini. Cepat sembuh ya sayang. Nah, sambil kita baca sholawat ya ibu-ibu, dan niatkan dalam hati supaya baby kita cepat sembuh. Sambil diurut, sambil dipijit, karena doa orang tua tuh paling mujarab. Makanya sebelum kita kasih obat atau sebelum kita kasih sesuatu, kita berdoa dulu. Nah, setelah telapak kaki dan juga betis, kita aplikasikan lagi ke punggung si bayi. Punggungnya lagi nak? Ini lagi sini. Hadap sana atau hadap sini. Sambil kita urut juga seperti ini. Cepat sembuh ya sayang. Gimana? Enak kan dipijit sama bunda? Ini langkah pertama, dan nanti ada juga langkah kedua, itu untuk diminum. Nah, kalau untuk diminum ini
biasanya tidak boleh di bawah umur 1 tahun karena mengandung pakai madu ya. Karena baby kalau di bawah umur 1 tahun belum boleh minum madu. Nah, ini cara kedua. Udah, ini jahe yang sudah saya iris-iris dan juga jeruk nipis, 1 jeruk nipis, air hangat dan juga madu. Nah, kita peras jeruk nipisnya, masukkan ke dalam gelas tadi yang sudah kita campur dengan apa namanya ya? Dengan jahe yang sudah kita iris-iris tadi. Nah, kita tambahkan sedikit air hangat dan juga kita masukkan madu secukupnya biar ada manis-manisnya. Oke, kita aduk dulu. Nah, di sini kita masukkan ke dalam kompeng si bayi atau baby kita ya, biar dia mau minum sendiri nanti. Aduh, kalau ada saringan teh di rumah, pakai saringan teh ya ibu-ibu. Nah, menurut saya saringan teh belum ada, pas lagi belanja kelupaan juga. Nah, kita ambil saja seperti ini. Kita keluarkan irisan jahenya. Nah, kita masukkan ke dalam kompeng baby kita ya. Oke, udah bisa langsung diminum. Nah, ini baby Ryan lagi minum madunya ya teman-teman. Minum lagi sayang. Ini biar udah cepat di sembuh. situ jahe, jeruk nipis, sedikit air dan juga madu. Kayak mana bang? Mana ingusnya? Petuknya mana? Oh, nggak mau. Cepat sembuh ya sayang. Cepat sembuh ya abang-abang yang di sana. Semua dedek bayi cepat sembuh ya. Dia mau tumbuh gigi juga teman-teman. Coba bunda lihat giginya. Mana tadi mau tumbuh tuh? Situ kan. Sini bunda senter dulu. Sini bunda senter dulu. Nah, mana dia? Nah, ini gigi rahangnya. Sini. Adik Ryan tidak mau ngelap ingusnya dibantu oleh bundanya, jadi dia ngelap ingusnya sendiri seperti ini. Nah, semoga bermanfaat ya ibu-ibu. Jangan lupa like, subscribe, dan komen, dan juga tekan tombol notifikasinya ya, agar tidak ketinggalan video-video terbaru kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.